Whatalo whāturu pa ia man mamalu so tātou wā tunu. Ia wala whai mai i whanunga lelei. Ia i nei tai au. Ia i le lofa maleanga lelei la tātou. Tāpa au siri langi mua lao na siri vi inga man whawhtai. I la tātou ta mā. Ia i lana pule whaasoi fua. Wa tai mai eido o tau soi fua. Ia lau lelei. Au se ola fo i vai o le au au nei. Ia i tūlanga uma ia o whapena o tātou mafutai. Tātou Paul Kalame Masani. Ia o le usu seu male lo pei. Ia i nei tai whamanulu atu. Ia i sio tātou wā tunu. Ono tūlanga tau whisota inga. Ia o lo ia inisio tūlanga le maalafia. Ia ua tuai on amatalia le tātou Paul Kalame nei tai au. Ia e whaftai. Ia i tātou insinia. Lea ua mwhai on toi whafoisia mai tātou whisota inga. Whasana launga tūsao. Ia mai lo tātou ofisa. I le loa pei i whane lau niu nei. Ia mole tui nā tō whasala launga. Ia i pa ia malu so tātou wā tunu. Ia olvi inga lai fo i tātou tapa au sidi le langi. Ia ua whapena o le tātou wā ulia mai ni nei tai au fau. Ia o le tai au e whaasino foi. Ia i o le aso lona lua o le neiva yaso. Ia o le whapena o na tai tono lo manu ia sio tātou wā tunu. I le lofa maleanga le lei. Ia o le tamā i le langi. Ia i lana taita inga foi, ia i le amatanga o neba yaso, ai le ngata i lea, ia o le lava yaso mawai atu. Ia i whaatalo whaatu lau suseu mani lo peini nei tai au, ia i ta mama tina maa tutua, ia ai le ngata i lea se ia o ai whana witi, ia i nei tai au, whaatalo whaatu lau Paul Kalame, ia ai le ngata i lea lea lau sue foi, on mamalu so tātou atunu i tiute mga luenga, ia o whaiva foi, ua mahasani ai, whaatalo whaatulau Paul Kalame ni tai au ai peo na masani ai ia e fifi laval ia to o ona ia e whaasoa atu foi ia le se upu whaamalosi foi mai le afiong pa ia le atua ia e tō matau ai no waso tō matau ai foi le amatanga o le neva yaso ia i tūlanga foi tiute mga luenga le ngata i lea ia o le tātou whia ngai e foi ia ma whaafita uli ia ma le tele o no sa ia e ona poloka i tātou savalinga. A o tusi la ua mai e nei tai au. Ua whamani ina e foi au nei tai au. Ia o se whamalosi foi mo i tātou. Whamalosi mo oe, whamalosi mo au. Ia ua tātou savalinga neva yaso. Mo mai lena tusi e feso rona mta upo e wha. A o rona whai upo e luas fumaleiva. E feso rona mta upo e wha. A o rona whai upo e luas fumaleiva. Wha apia rona whai tauina. Aua ne ia luatu se upo leanga a yo o tau ngutu. Tau lava o le upu le lei e whaamawhana whanai nai ina ia mauai fo i le alofa tū noa ia i lātou uma o e whaalongolongo i ai. Amen. Te whaavonga tāsi mai. Aua ne ia luatu se upu le anga a yo o tō ngutu. Tau lava o le upu le lei e whaamawhana whanai ina ia maua ai le alofa tū noa e i lātou uma o e whaalongolongo ai. Amen. Ia o le tātou whaamalosi nā i nei tai au, whaamalosi fo i nā mo nei aso, ia i le whengai o tātou wā tunu u tiute mga luenga, ia e le ngā tai leo la tōro mafuta mai maota malawa, ia o lo toi whaamanatu mai i tātou waha uma upu tātou te tau talai. Ia o tātou whaitete, a wafa mai le whiong pa ia lea tua laulau whaiva, o whaatusa ia i le pelu maai, e whaatau maai umaona i tū e lua. Amen. Ia o le fiong pa ia foi le tua o lo feta live mai o le upu te au mai a mai i no ngutu o le upu e ola a e tau tala lai le ola e tupu e ola a e tau tala foi la le oti ia malie oe o le oti ia tau na le nei au ia o fa tau foi na man fa manatu nei au ia tātou fa e tete i upu tātou te tau tala ai. Amen. A wa olo a mai foi tusi a matai o suma lima matai suma lima e le anga le tangata i mea e ai ai fa le anga ina o ia i mea e mai lona fofonga ia. Amen. Ia o le sina mau tu ina mai foi fa malosi mo o ma ia mai tato uma ia i ne yaso ia tato fa itete wa uma upu tato tau talai ia awa o ta tonu ia tato fa longo foi e sili atu ona whainga tā, e sili atu foi ona manua ia tangata ia i upu te lafu na i loo le paitino. Amen. Ia o nina tai au ia whamanatu nā mo tātou whamanatu oto o le ua leo i lona ngutu ma lona laulau whaiva
e tausi o ia te ia mai puapuanga ia amen ia manino fo ina fe au nei tai au ia o tatou fai tete i upu tatou te tau talai ia upu foi tatou te la foi na atu ia wa fa pe tatou te mana tunatu ai tatou wa tatou na tatou pui ai tatou ia fai tete la le upu tatou te tuina atu amen tau wa mai la fionga pa ia le atua ia o tou avatu le upu e olai le upu e olai le stangata ia tou avatu le upu le lei wa na o la fionga pa ia le atua ia o mai le tali mo i tatou uma amen pe ia ona tuina atu tatou po kalami tai ta itasi. The Bible is the only true answer for all our questions. Whatever problems, whatever difficulties, whatever questions you have in mind, don't ask your friend, don't ask your neighbor. Ask God through the Word of God, through the Bible. He will give you all the answers that you need. Ia tatou langa I lunga nei funga ele. O tau tino tai au nei. O lo au mai au mena fiong pa ia le atua. Le tali o tatou fisiti, le tali o tatou pupuanga, le tali o tatou whawhitau, le tali o fisili na o lewa na e nofu maoi. Amen. Ia tatou whamanuia le atua I lana fiong pa ia umwhai on tatou whaitau, mo tatou whalongolongo ia I nei tai au. Ia manatua, tau ai e manatua. O le pui ilo na ngutu mo na laulau whaiva. Ia, wa alo ese o ia mai pupuanga. Amen. Awala ni o tatou I o tatou fai tete ia I tatou tūlanga umalava ia o tatou whaonga ina lea o upu foi ia e avatu ai foi ia malosi anga I le tas tangata I lo usua tangata ia e whapenauna e whamalosi a vea lo fai vatu ina atu whamalosi a vea lo fai vatu ina atu le ola ia I lo usua tangata amen ia whamanuianga na mo I tatou ni tai whamalosi au foi na mo I tatou le ni tai au ia fa pena fa ia tu mau pea ile tu le vi inga a mata tu nei se ia o il fa vau lava ala tai na tu sta tu pese ia fa mau lunga ina I pea vi inga lo tatu tapa usili lai ona rona lo funa ngale o tai tai ina mai sho tatu o tunu ia I nei tai Ua fa'amalo
malo le tu ale fai va. Alleluia amen. Senza vivi ima fane ne. Alleluia amen. Ile tua sili esse. Paamalo le maelenga a tai mi faingata sulibae mafaamaulalo e ala ile anapungi matitalo Faavae ia teupea awale seia inane ilelea Wasetangi le sangalanga tila wafa apulo ole tua lima uafa amalo le tua le fai va Alleluia amen Senza vivi ima fane ne Alleluia amen Ile tua sili esse Songi la sangalanga tila wafa apulo ole tua li sili esse Ina oma
Ia e whatalo whatu tari mai o le tātou pōl kalame lu seu manelo pei nei tai au
Whatalo whatu pa ima malu si tātou wātunu ia ua mwhaiona mai mua mai ia masina mai foi ia i lunga le tātou Facebook page ane ngata ia lunga le tātou YouTube channel ia i tawalatu le tātou Paul Kalame o leo suseu ma le lopei i le nei tai au nei tai mo le tai au whaftai atu ia i wumpa anga la to umom penana mafuta mai lunga le tātou wa Paul Kalame ia o lo whapena foi ona moli mai alo whaanga ia mo ainga i sa mone ia le ngata i lea ia o wo mai masani ia fatalo fatu ia i seo anti lea ia vailangi o meli i te mo leo fa mui ia lo fa good morning mai mo sa mo atoa ia le ngata i lea tato lo pe nei tai au no fo te yano ave alalo ia lo sen mai fo ia lo mai ona lo faanga ia le ngata o Samoa ia nei tai au la to umolo fa fonga mai fo i lunga tato Paul Kalame leota polata i alemali e toa tu pai tu Samoa ia lea ua whapena o na whaatalofa mai fo i whaftai tele na mafuta mai tato po Kalame ni tai au ta lofa lava from Griff ia i Australia ia whaatalofa atu ia leo mafuta mai nisi fo tato a inga ua mai masani ia mai Australia ia o sia u mana mea ia lili Somalia ua whapena o na mafuta mai foi ale ngata ilea ia o Julian une pasi finau join mai foi tato live ni tai au Raeli te o mu lea foi ua whapena na whatasi mani tato Paul Kalame ni tai au base le nuu whaftai tele na mafuta mai uso ma lo le fonga ia lo wha ma lo mai foi i ni tai au ia le sunga ai ngafa ia kalai ia le pena ona join mai foi tato live ni tai au whaftai tele na mafuta mai good morning pala visesio ma lo le uso ni tai au phone alofa atu mai manuia tele ia ngaluenga o le aso good morning again good morning lots of love from ngafa ia kalai ia mafua Samoa malfua Papua whaftai tele ia le mafuta mai ni tai au se lau se uso ia se lau poalanga so i fua manuia lau sunga visesio ma loto i fua langi mama ni tai au fou ia lo fatu i se unu pele o le pa fatua ma pasta lupe le foi ua mafuta mai i tato Paul Kalame whaftai tele le mafuta mai i fa manuia le atua ni tai ia lo molmi foi lo faanga fa manuia le atua le Paul Kalame ni aso Lord bless whaftai tele manuia foi ni aso ia i fuanga matiu te whenga iai se lau ia le foto ia vi ia le li whaftai tele ia o Mark fai tele ia le foi o fatasi mai ia ma tui mai foi na lo faanga manuia tele nei aso God bless whaftai tele mai whaftai foi ia le whaanga ina la unanga la ulo peita o latu tato Paul Kalame o le ususeu mone lo pei ia moni mai foi ia lo faanga ia mo matou lo Samoa nei ia lo mo moni tu foi ia lo faanga matou Samoa nei mo o tau o lo mau foi ia papa au tu no mau wai o le lockdown ia wole ko la kuska ko trip fa kamito asia se toi New Zealand fa solo toi Australia ia ai fa to fa America wa fa si no mau tele ia fa talo fatia no fo te yano amelalo ia lo email ma tat fa malo si ni tai au ia fa pena foi ia leota polata ia le mali to pa tu Samoa laula au Celestina lipo vai tui ia lo pena foi ia on fa tai mai tato fa malo si ni tai au tai langi laisa popira pepe fa talo fatu i lau sunga ni tai au good morning Rastaman from Christchurch New Zealand ma loso i fua waftai tele mo fa malosi e la fiong pa ia le atua awan ne yaso manu tele tiute mga lue ngalo fa atu waftai tele mafta mai rasta ia tulanga ia tatona ia ma wo mai man waftai tele Hana Manori love you and God bless out le lava ia ole uso ia Manori na ia kama fumikala kameki o tama ia le foira ia ole nephew le sunga ia ngafa ia kalai le leisi fonga le tale ni fo ina le atua ia i le uso ia Manori ia o nina kose le fo iwa mafuta matato live ni tai au Joseph Afa good morning from Wewa ia lo mo me lo faanga mo Samoa malava ia mafuta ni tai au ia o Elisara fa good morning malo lava tau uso from Sydney Australia fa talo fa tu tau seu malelo pe anga tele o Samoa nei mo tatu tangata nu o lo i Sydney Australia le u mafuta mai to tele ila to FWC taliva mose
malo lava tautua malo le sai good morning malo so fua le fo you join mai ia fale ulu tunia le the second ia in tato live ni tai au fa tai tele ma fa mai tai mal langi laisa popi la pepe fa talo fa tu la sunga ia in ni tai au ia o Teichan Canberra Australia lo ma futa mai ai fa tai tele le ma futa mai ia in tato por kalami ma tato live ni tai au te rese lu teru mai fea ma lo so fu manuia from Blenheim, New Zealand. Praise God. Fafta itele ia le mafuta mai ni tai au. Awana ingalu te oto ia ni lo faanga fo yo aso so ifu mas fa na ne ite ia wana ngalu ia te ia le mau le no ta wala le o nanga ia ta to lo pe ia la ta to pokala me lu se mo lo pe mo le to yo lo faanga fa o to yo lo faanga ia mo so se wo se pa anga o se o la